Hayat bir sürü tuhaf doğaüstü olay, teori, spekülasyon ve efsanelerle dolu ve eğer bir bilim insanı değilseniz etrafımızda olanları anlamlandırmak o kadar da kolay değildir. Bir uçak tuvaleti sızdırdığında ne olur? Uzaydaki bir çığlığı duymak mümkün müdür? Uyuşuk bir rüyadan gömülü bir tabutun içerisinde uyanırsanız dışarı çıkabilir misiniz? Bu sorular kafamızı oldukça karıştırıyor. Elbette ki bu soruları internette aratabilirsiniz. Herkesin farklı bir fikri var. Bunlar bizlere okulda öğretilen şeyler değil. Bugünkü videoda bazı deneylerden bahsedeceğiz. Bu deneylerin sonuçları merakınızı silip atacaktır. O halde başlayalım. Kan ve köpek balıkları. Köpek balıklarının insan kanının kokusunu birkaç kilometre öteden alabildiği, insanı anında bulduğu ve yediği teorisini duymuşsunuzdur. Bu fikir, katil köpek balığının kurbanını kovaladığı kan içeren korku filmlerinde oldukça popülerdir. Peki ama bu sahiden ne, doğru mu? Discovery Channel oldukça ilginç bir deney gerçekleştirmeyi ve büyük beyaz köpek balığının avı ne kadar kısa sürede bulacağını görmeyi istedi. Ancak insan kanı yerine balık eti ve kanı kullandılar. Deneyin katılımcıları okyanusa yemin yakınına daldı ve güvenli olması açısından demir kafeslerin içerisine saklandı. Ardından beklentiler onaylandı. Devasa avcı çok geçmeden ortaya çıktı. Ancak birçok insan araştırmacıların insan kanı değil de balık kanı kullanarak hile yaptığını düşünüyor. Ancak insan kanı kullanılarak gerçekleştirilen deneyler de olmamış değil. Ancak insan kanının toplamda 0 köpek balığının ilgisini çektiği görüldü. Böylelikle bir dalgıcın parmağındaki küçük bir kesiğin büyük bir avcı tarafından saldırıya uğramasına neden olacağı fikrinin efsaneden başka bir şey olmadığı ortaya çıktı. İşin aslı, insan eti köpek balıklarının o kadar da ilgisini çekmiyor. Uzmanlar insanlarda çok fazla kemik ve epey az yağ olduğunu söylüyor. Evet, dünya genelinde her yıl sebepsiz yere yaklaşık 100 köpek balığı saldırısı gerçekleşiyor, ancak bilim insanları bunları ana olarak iklim değişikliğine yoruyor. İnsan aktivitelerinin ekosistemler üzerinde güçlü bir etkisi var ve tahmin etmiş olabileceğiniz üzere bunlar o kadar da olumlu etkiler değil. Bunun sonucunda köpek balıkları agresifleşiyor ve her daim yeterli yiyeceğe sahip olamıyorlar. Yani günümüzde insanların köpek balıklarına oluşturduğu tehlikenin yanında köpek balıklarının bize oluşturduğu tehlike devede kulak kalır demek mümkün. 5 saniye kuralı. Hiç yere düşmüş bir bisküviyi alıp yediniz mi? Muhtemelen yemişsinizdir. Hepimiz yapmışızdır. 5 saniye kuralı bunun için var. 5 saniye kuralına göre mikroplar birkaç saniye içerisinde yiyeceğe ulaşacak zaman bulamıyor. Ancak bu sahiden de böyle mi, yoksa kalan son parça çikolatayı çöpe atmamak için kendimizi mi kandırıyoruz? Yani bu kısmen doğru, ancak tamamıyla yere düşen yiyecekle alakalı. Örneğin içerisinde bir ketçap olan hamburger veya kremalı mantar soslu bir makarna çok daha fazla bakteri çekiyor. Eğer bu gibi yiyecekler yerde 30 saniye boyunca kalırsa 3 saniye kalmışken yerden almaya nazaran 10 kat daha fazla mikroba sahip oluyorlar. Bu aynı zamanda yiyeceğin düştüğü yüzeyle de alakalı. Örneğin kimilerinin temas yüzeyi alanları muşambadan ya da parkeden daha küçük olduğundan yiyeceğe daha az bakteri bulaşabiliyor. Ancak bu yerden aldığımız bir yiyeceği yemenin güvenli olduğu anlamına gelmiyor elbette. Ancak yerdeki kurabiyeyi birkaç saniye içerisinde yerden alırsanız muhtemelen ölmezsiniz. Ama parkeden hamburger parçaları almak muhtemelen pek de iyi bir fikir olmayacaktır. Bir tabuttan kaçmak. Uyuşuk uyku adı verilen gizemli bir olayı duymuşsunuzdur. Bu, kişinin hayati fonksiyonlarının yerinde olduğu ancak hissedebilir olmadığı bir durumdur. Uyuşuk uykunun hafif görüldüğü durumlarda kişi sahiden de uyuyor gibi görünür. Ancak bu durumun en yoğun halinde yanlışlıkla kişinin öldüğü zannedilebilir. Bu gibi durumlarda kalp atışı dakikada sadece birkaç tanedir ve vücut sıcaklığı minimuma iner. Bu durumun birçok insanı canlı canlı gömülmekten korkutmasına şaşmamalı. Bu, geçtiğimiz yüzyıllarda tıbbi gözlem cihazları günümüzde olanlar kadar ileri teknoloji olmadığı dönemlerde pekala korkulacak bir durumdu. Örneğin Rus yazar Nikolay Gogol'a göre kendisi de bu fobiden muzdaripti. Buna ek olarak bazıları Gogol'un korktuğunun başına geldiğini bile iddia ediyor. Teoride bu durum günümüzde de meydana gelebilir. Özellikle de tıbbi yardım sistemleri açısından pek de gelişmiş olmayan ülkelerde. Bu da akıllara bir tabutun içerisinden çıkmanın mümkün olup olmadığı sorusunu getiriyor. Eğer öyleyse bir insan tabutu kaplayan devasa toprak katmanını geçebilir mi? Geçtiğimiz günlerde bir araştırmacı ekibi düzgün gayretle bir tabutun kapağını kırmanın mümkün olduğunu gördü. Sonrasındaysa tabut kırıldıktan sonra içeriye girmeye başlayacak olan toprakla işlerin ne yöne seyredeceğini görmek istiyorlar. İlk olarak tabut 1 metreden az bir derinliğe gömülüyor. Her ne kadar çok da kolay olmasa da deneyin katılımcısı dışarı çıkmayı başarıyor. Ancak söylememiz gerekiyor ki tabutlar genellikle en az 1,5 metre alta gömülür. Hatta bu 2 metre bile olabilir. İşte sıkıntılar burada baş gösteriyor ve katılımcı bu tuzaktan kurtulamıyor.
Her ne kadar yatar değil de oturur halde olsa da. Ancak can havli farklı bir şey. O gibi bir durumda ne olacağını ne biliyoruz ne de öğrenmek istiyoruz doğrusu. Uzayda çığlık atmak. Uzayda çığlık atarsanız kimse sizi duyamaz. Ridley Scott'un 1979'da gösterime giren Alien adlı filmi işte bu ikonik son sözlerle bitiyor. İşin aslı, eğer uzay bir vakumsa çığlığın sahiden ne ses çıkarmaması gerekir. Mantıken. Bu sorunun cevabını net bir şekilde öğrenmek için bir araştırma ekibi -100 kilopascal basınca sahip özel bir oda yarattı. Bu uzayınki ile aşağı yukarı aynı. Odada ses çıkaracak bir cihaz vardı. Sonrasında olan neydi? Odadaki mikrofon birazcık ses alıyordu. Ancak cihazdan değil de motordan. Ardından araştırma ekibi küçük odaya nefes verme sesini taklit eden ufak bir cihaz yerleştirdi. Bu sesi kaydetmek mümkün olmuştu. Görünüşe göre bu, içeriye çekilen hava miktarı ve sesle alakalı. Evet, bazı internet kullanıcıları bu deneyin şeffaflığı konusunda pek ikna olmuş değil. Onlara göre ses uzayda seyahat edemez. Kelepçeden kaçmak. Bunu Hollywood filmlerinde muhtemelen birden fazla kez gördünüz. Elleri kelepçeli bir ana karakter bir tel toka ya da ataç kullanarak kelepçeden kurtuluyordur. Ancak bu tam olarak nedir? Film endüstrisi tarafından yaratılan bir efsane mi yoksa sahiden de işe yarama ihtimali olan bir plan mı? Bakalım. Deneyin katılımcıları bu deney öncesinde özel bir eğitimden geçmemiş. Hepsi filmlerde ve dizilerdeki karakterler gibi hareket ediyor. Yani eşyayı deliğe sokuyorlar ve şöyle bir oynatıyorlar. Tüm görgü tanıklarını şaşırtacak bir biçimde 5 dakikadan az bir sürede 7 gönüllünün 5'i kelepçelerden kurtulmayı başarıyor. Ayrıca bu yöntemin dünyadaki neredeyse her çeşit kelepçe üzerinde işe yaradığını da hatırlatalım. Çünkü kelepçelerde genellikle aynı mekanizma kullanılıyor. Bir patlamadan kaçmak. Herkes küçük bir patlamanın bile büyük hasarlar verebileceğinin farkındadır. Patlamanın merkezinde olmanıza bile gerek yok. Çünkü patlama sonucunda ortaya çıkan güçlü şok dalgası en az patlama kadar yıkıcıdır. İşte bu yüzden hayatta kalma kitapları bu gibi durumlarda bir objenin arkasına saklanmayı tavsiye ediyor. Ancak bunun sahiden de yardımı dokunuyor mu? Araştırmacılar bu teoriyi test etmeye karar verdi. Bunu yapmak için ise C4 patlayıcılarıyla bir patlama yarattılar ve patlamadan birkaç metre öteye tahta masalar ve bazı insan figürleri yerleştirdiler. Bunlardan biri patlamadan 3 metre uzaklıkta, diğeri ise 6 metre uzaklıkta bulunuyor. Peki ama ne oluyor? İlk kukla binlerce küçük parçaya ayrılıyor. Ancak hasar ölçer cihaz neredeyse el değmemiş kadar sağlamdı. Bu da araştırmacıları beklenmedik sonuçlara yöneltti. Neticede ilk durumdaki insanın hayatta kalabileceği ortaya çıktı. Her ne kadar ciddi yaralanmalarla olsa da. İkinci durumdaki insansa bu patlamayı küçük sıyrıklarla atlatabilecekti. Sızdıran uçak tuvaleti. Uçağın dışarısındaki sıcaklığın ekstrem derecede düşük olduğunu hepimiz biliyoruzdur. Bu da akıllara oldukça mantıklı bir soru getiriyor. Eğer uçağın tuvaletinde bir sızıntı varsa ne olur? Bu su, uçağın yüzeyinde büyük buz parçalarına dönüşüp yeryüzündeki insanların kafasına düşebilir mi? Efsane avcıları bu sorunun cevabını bulmak için NASA Genel Merkezi'nde bir ziyarette bulundu. Atmosfere salınan suyun buz formu alabileceğini keşfettiler. Uçağın gövdesine pek fark edilmese de. Ancak su o kadar hızlı hareket ediyor ki efsane avcılarına göre hiçbir koşulda buza dönüşmüyor. Mermiye kavis vermek. Angelina Jolie'nin başrolünde olduğu ünlü aksiyon filmi Wanted'ı izlediyseniz Fox'un son sahnede mermiye kavis vererek düşman grubunun tamamını öldürmesini hatırlarsınız. Ancak bu sadece bir film efsanesi. Bu deneyin sonuçlarına göre gerçek hayatta bunu kimse başaramadı. Ancak peki ya insan elini robotik bir elle değiştirseydik ve hızla gücü 2 kat artırsaydık? Maalesef ki bu durumda bile mermi kelimenin tam anlamıyla dümdüz gidiyor. Cam kıran ses. Filmlerden aldığımız diğer bir fikir ise insan sesiyle bardağın kırılabileceğidir. Çığlık atan biri ve etrafındaki camların parçalandığı sahneler. Görmüşsünüzdür elbette. Şimdi ise bunun gerçek hayatta mümkün olup olmadığını görmek istiyoruz. Bilmeyenler için her objenin kendi doğal titreşim sıklığı olduğunu söylemekle başlayalım. Eğer bu dışarıdan ortaya çıkarsa obje titremeye başlar. Popüler bir bilim programındaki katılımcıların yaptığı da tam olarak buydu. Bir şarap kadehini aldılar, bir hoparlörün yanına koydular. Titreşim sıklığını belirlediler ve doğru notayı çaldılar. Bu durumda nota C yani do'ydu. Sonrasında müzisyenler önce şarkı söyleyerek ardındansa enstrümanlarla notayı çaldılar. Ancak kadeh orkestranın geri kalanını dinleyecek kadar dayanamadı. Bir trampetin çıkardığı sesle anında kırıldı. Bu da belirli bir sıklıktaki sesin cam kırabileceğini kanıtlıyor. O sıklıkta bir ses çıkarabilmekse kişinin kendisine kalıyor.